Горӕт Цхинвал, мӕ фыдыбӕстӕ, мӕ райгуырӕн къуым. Дӕ уынгтыл цӕуынӕй адӕймаг не фсӕды, дӕлӕмӕ тӕрдзы хъӕбысы зӕрдӕ райы. Нӕ рӕсугъд горӕт, театралон фӕзуат. Не мбӕстӕгты уарзондӕр культурон артдзӕстытӕй сӕ иу – театр. Тагъд ног арӕзт агъуыст йӕ дуӕрттӕ ӕрбакӕндзӕн сценӕйӕн табугӕнджытӕн. Чи ахъуыды кодтаид, мӕ ӕнусы размӕ ацы артдзӕсты алфӕмблай уыд ӕндӕр. Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нал ӕвӕрд Цхинвалы культурон бынтӕ. Аздӕхӕм фӕстӕмӕ нӕ ивгъуыдмӕ, мӕ рымысӕм нӕ рагон горӕт. Нал ӕвӕрдтӕй сӕ иуы дзырдтам, раздӕр горӕты фылдӕр кӕй уыд сӕндӕттӕ, цӕхӕрадӕттӕ, быдыртӕ, ранӕй-рӕтты иугай хӕдзӕрттӕ. Мӕ цӕмӕй уыцы стыр быдыртӕ донхӕр цыдаиккой, уый тыххӕй горӕтмӕ уагъд ӕрцыд чысыл доны къанаутӕ. Сӕндонтӕ уыди мӕ алы сӕндонмӕ уагъд уыди дон. Мӕнӕ это плитатӕ. Мӕ хӕудоны тыххӕй уагъд уыди. Мӕнӕ ерын Чехӕй Знауырыл уылты цы дон уыди, мӕнӕ фӕлӕ это кӕсы Московский микрорайон уыд, хуаллӕ канали. Хӕйдзӕ рахӕмӕ нысаниаг уыди. Фӕлӕ вот сӕрджытӕ это куыд нозна. Театры шудар уыди. Да? Мӕ это ундар уыди. Ну, хид куыд, понятие, хид ахӕм хид, да, фӕлӕ афтӕ переход хид. Богире жди дон, мӕн дӕттӕйт кӕм дон, дон учителягон хехуна. Ум бӕхдон уыди нӕ. Ӕнӕ нансамбутан ванётса. Мӕ хӕуыл шди дон, мӕ юман мӕ фыды мад таттон афтӕ. Нина Георгиевна. Ӕз ын дон кӕсе хъуыдта, да тхуджеттӕ нӕ уыди къаунтеттӕ зӕрдӕ. Мӕнӕ дон ведра зачерпывали, ӕвзы Богирия. Ма дон ме стъол ӕвӕрдта ма дон, я песок чиу, кӕд там джеди. Ӕй дон ми рботтимӕ. 90 фӕсӕрди. Нӕдӕр ыл тъиф фӕзынди мӕ, нӕдӕр пындӕр ницы. Хӕуылты цыди мӕ, стӕй засыпать кодтой. Паркы фарсы фӕрстӕмӕ шыдис далӕ Исаконгыл. Исаконгыл дӕлдӕр афтӕ ашыдис пятый школа, нӕ, пятый школайы рдӕм. Ӕмӕ пятый школайӕ цъус фалдӕр уыдис куырой. Мӕ иу куырой та уыдис дӕлӕ Исаконгыл кӕм ис, обкомовский хӕдзар кӕс хонынц, ӕмӕ цъус ашырдыгӕй дӕр уыдис иу куырой. Мӕ уый дӕр ашайдӕр уыдис каналы дыууӕ куырой куыста, ӕмӕ стӕй дон ссыдис далӕ Гафезонгыл шы канали, уырдӕм иу кодта мӕ Никозыл ссыди дӕлӕмӕ. Теперь мы кӕсӕм план города, нӕ? Уӕд уӕлӕ дыууӕ уынджы сты къӕдзмӕдз уынгтӕ. Иу дзы у Фӕскомцӕй Комсомольская фыст у, Комсомольская хӕрзуынг. Уый дӕр мӕ къӕдз цӕмӕн у? О, Ростовсты фӕкъӕдз ис. Еныр ма теба иу уынг ис, Островский уынг. Уый дӕр къӕдз цӕмӕн у? Хӕлты къанау цыди мӕ уый тыххӕй сты къӕдзы. Къанау цыдис афтӕ мӕ Богири, Богири цӕмӕ хуыйны? Боги хиды хъусынмӕ, цӕй хидмӕ хӕлтыс ме сӕрты хид ис къанау сӕрты, ме Боги хӕмӕн хонынц. Дон дӕр нал и мӕн дӕр дӕр. Ӕмӕ хӕлцы дон Богийы бахызтис деттӕ Цхуырбаты хӕдзӕртты раз, Харебат хӕдзармӕ. Мӕнӕ дом учителя кӕй хонынц, стӕй ансамблы куыстой. Хай ацы бӕстыхай фӕстӕтты цыди, ӕмӕ уым дӕлӕмӕ ахызтис цӕхӕрадӕтты Пушкины уынг, стӕй дӕле Кочиевы уынг уыдот ахызтысты, ӕмӕ уым дӕлӕмӕ театры фӕстӕты, уым дӕлӕмӕ ацыдис ӕмӕ суанг Дорты Островскийы уынгмӕ бафардӕг ис ӕм. Ӕмӕ дзы цӕмӕй ахуыдтой, къанау цӕмӕ хъуыдис. Оля райдиан уӕле, дыргуисырдыгӕй уӕле, уым дзы куырӕйттӕ уыдис, йӕ уӕлӕ куырӕйттӕ. Мӕ уымӕн уыдысты арӕзт ӕфсет. 1925 1926 азты Стыр Леуахийы донбылгӕрон уыд донуадзӕн ӕмӕ донӕмбырдгӕнӕн системӕ. Ныртӕккӕ Хъайтарты аллейӕ кӕм ис, уым дӕр цыд цӕугӕдон, цыран горӕты цӕрджытӕ сӕрдыгон тӕвд бонты сӕхи ирхӕфстой. Чи тезгъо кодта, чи та доны ленчытӕ кодта. Уый къанау нӕ уыди, нӕ. Уым дзӕбӕх дон цыдис. Дон цыдис, уый дӕр уӕртӕ ацы уынджы набережный кӕй хонынц. Хӕрдигӕ ди уӕле уӕле кӕцӕй рацыди, нӕ зон, нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ дӕле цыдис, Фатӕнмӕ тынг цыди, мӕ кӕдӕм цыди. Мӕнӕй ныр кӕм сты, абана кӕм уыди, ам сӕм электроконтор кӕм и, электроток кӕм налог теттӕ, хӕлфӕстӕ уыдис, тӕккӕ дӕр уӕлиау арӕзт уыди, ГЭС уыди, ГЭС. Мӕ хӕусы дон хӕрдӕм цыди. Мӕ уый дӕр уалдзыгон тынг дзӕбӕх уыди найынӕн, ӕмӕ сӕм дӕр ӕхи минатӕ. Мӕ алыварсон дӕр найгӕ кодтой. Уым знакӕн иу комендант хуыдти, ам йӕ цуры царди. Тыбылтӕй Хазби. О, ӕмӕ кӕн комендант хӕсыр мӕ найгӕ дӕр сӕ кодта, ӕмӕ сӕ уадзгӕ дӕр сӕ кодта. Леуахийы дон стыр ахъаз уыд горӕты цӕрджытӕн. Ацы доныл Гуырдзыстонмӕ уӕй кӕнынмӕ ластой хъӕдӕрмӕг. Уӕд нӕдӕр хид уыд арӕзт ӕмӕ нӕдӕр фӕндаг. Фӕлӕ ӕрмӕст уымӕй нӕ уыд актуалон ацы цӕугӕдон. Ис бирӕ ахӕм ресурстӕ, кӕцытӕ адӕймагады царды ахсынц ахсджиаг бынат. Рухсы таг Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ йӕ хорз зонынц, куыд зын у ӕнӕ уыцы ресурсӕй цӕрын. Электрификация нӕхъӕнӕй ӕмӕ тынг ӕвзӕр сыди. Мӕ сӕрыстыр хъуыды кодтой афтӕ. Нӕма дам нӕ бон нӕ стыр дам саразын, мӕ дам гыццыл-гыццылтӕ саразӕм. Мӕ мӕн ахӕм уыди канал. Мӕ Леуахи дон истой, мӕ хӕрдӕм мӕ бакодтой, мӕ и гыццыл турбина, дыккаг, ӕртыккаг, афтӕ. Мӕ хам уыди гыццыл ГЭС. Рухс дӕтта, значит, бонӕй дӕтта рухс заводтӕ, мӕн ам уыди лесокомбинат, дробилка, то есть дробилка, нӕ, лесокомбинат чи уыди, уырдӕм дӕттой гыццыл заводтӕ, чи уыди мӕн ам механический цех дӕр хами, фыдӕл, мӕ афтӕ заводтӕ мӕн ӕввахс лӕудысты, рухс кӕм уыди, уым. Мӕ изӕры та уже косыдысты, ӕхсӕзы фӕстӕ та горӕтмӕ радтой, та горӕты фаг кодта. Стӕй фӕстӕ сарӕзтой манеджы, Рукъы дӕр ма сарӕзтой, Хъорнисы сарӕзтой, мӕ ма уыди, стӕй уже сороковой годы фӕстӕ уже фӕзынди Чъехы. Ӕвсе стыр кӕсы ӕви. Мӕ куыддӕриддӕр где-то 38-39 годы куыддӕриддӕр фӕзынди Тбилисы рдыгӕй сӕ стыр ГЭС. Уый фӕстӕ адон цъусгай-цъусгай уже провод дӕр бауагътой ардӕм. Мӕ адон уже систой тыхӕй, мӕ уже сархайын дӕр зын уыди дӕр. Кӕм стыр ГЭС, кӕм гыццыл тасӕй архайынмӕ, стӕй уже нӕхъӕнӕй Ирыстон рухсы бын фӕкодтой. Седьмой классы ахуыр кодтон мӕ нӕ физик Самуил Исакович уыди беженец из Киева, по-моему. Ӕмӕ нӕ уый акодта экскурсияйы. Мӕ уый уым нӕ уыди, уыдис дӕлдӕр. Еныр кӕм ис ГЭС-ы, ӕмӕ цъус мидӕгдӕр уыдис, ӕмӕ нын фенын кодта, дон кӕм ӕмбырд кодтой, стӕй дон дӕлӕмӕ кӕм ссыдис, ӕмӕ арызта, вырабатывала электроэнергию. Вот это он нам показал. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты уавӕр цӕхгӕрмӕ фӕивта. Горӕт блокадӕйы куы уыд, уӕд адӕм баззадысты ӕнӕ электроны рухсӕй дӕр. Рухс лӕвӕрдтой графикмӕ гӕсгӕ. Адӕм тыхст уавӕрты уыдысты алыварсонӕй дӕр. Мӕ уӕд 2000 азты сфӕнд кодтой электроны хӕтӕлтӕ Цӕгат Ирыстонӕй руадзыныл. Уый бӕрӕг фенцондӕр кодта адӕмы цардыуаг. Мӕ ныр дзӕвгар азты нал тыхсӕм. Фӕлӕ ныр дӕр ӕвзӕр боныгъӕды горӕтмӕ йӕ районтӕ кӕддӕрты асайынц ӕнӕрухсӕй. Фӕстаг азты арӕх цӕуы дзырд, цӕмӕй нӕ республикӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуа ГЭС, кӕд ӕнӕхъӕн горӕты фаг нӕ кӕна, уӕддӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй дзырд цыд Зонкъаргомы донуатыл чысыл ГЭС саразыныл дӕр. Зонкъары донуат ӕрбынат кодта Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ фенддагдӕр къуымтӕй сӕ иу Зонкъары комы. Арӕзт ӕрцыд советон дуджы чысыл Леуахийы уӕлӕ. Уӕды рӕстӕджы дзы хъавыдысты ГЭС саразын дӕр. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы Зонкъарӕй горӕтмӕ цы фӕндаг цыд, уый уыд неформалты къухты. Цӕрджытӕ сӕ удтӕ бахъахъхъӕныны охыл ӕдасдӕр бынат агурӕг фӕцыдысты ӕндӕр рӕттӕм. Мӕ ГЭС саразыныл ничиуал хъуыды кодта. Ныртӕккӕ цӕрӕм хӕдбар республикӕйы. Сӕрибарӕй, ӕдасӕй цӕуӕм ацы фӕндӕгтыл, нӕ тыхсӕм ӕнӕ электроны рухсӕй. Фӕлӕ хорз уаид бахъуыды сахаты, нӕхимӕ дӕр куы уаид ГЭС, уӕлдайдӕр та нын нӕ уавӕртӕ дӕттынц уыцы фадӕттӕ.